Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève. Les ennemis du
La préférée sous les ors d'Ophir. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, ô Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es le plus beau des enfants de l'homme, Dieu te bénit.
Sois béni, le Dieu et Père de notre Seigneur Jésus le Christ. Il nous a bénis et comblés des bénédictions de l'Esprit au ciel dans le Christ. À la louange de sa gloire. A choisi dans le Christ avant que le monde fût créé pour être saint et sans péché devant sa face grâce à son amour, à la louange de sa gloire. Il nous a prédestinés à être pour lui les fils adoptifs par Jésus. Christ, ainsi l'a voulu sa bonté, à la louange de gloire de sa grâce, la grâce qu'il nous a faite dans le Fils bien-aimé. Des péchés, c'est la richesse de sa grâce dont il déborde jusqu'à nous en toute intelligence et sagesse. À la louange de sa gloire, il nous dévoile ainsi le mystère de sa volonté, selon que sa bonté avait prévu dans le Christ pour mener les temps à leur plénitude, récapituler toutes choses dans le Christ, celle du ciel et celle de la terre, à la louange de sa gloire. De la première lettre de saint Paul, apôtre aux Thessaloniciens. Voici pourquoi nous ne cessons de rendre grâce à Dieu. Quand vous avez reçu de notre bouche la parole de Dieu, vous l'avez accueillie pour ce qu'elle est réellement, non pas une parole d'homme, mais la parole de Dieu qui est à l'œuvre en vous, les croyants. Dies irae, dies illa, solvet seclum in favilla, teste David cum sibilla. Quantus tremores futurus, quando iudex es venturus, cumta stricte discussurus. Tuba mirum spargent sonum per sepulcra regionum, coget omnes ante tronum. Mors tupebit et natura, cum resurget creatura, iudicanti responsura. Liber scriptus proferetur, in quo totum continetur, de mundus iudicetur. Iudex ergo cum sedebit, quid latet apparebit, in inultum remanebit. O tu, Deus majestatis, alme candor trinitatis,
nos coniunge cum beatis. Amen. Que les peuples te chantent, Seigneur, à jamais. Que les peuples te chantent, Seigneur, à jamais. Supplions le Christ qui appelle tous les hommes à la joie du salut. Seigneur, ta puissance et bonté, nous sommes faibles, viens à notre secours. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Regarde ton Église dispersée dans le monde, qu'elle porte l'Évangile jusqu'aux terres lointaines. Tu n'es pas loin de chacun de nous, laisse-toi toucher par ceux qui t'approchent dans l'obscurité. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Tu as guéri l'aveugle de naissance, prends pitié de nos infirmités. Accueille nos frères défunts dans la cité sainte où Dieu sera tout en tous. Sauveur du monde, attire à toi les
À l'heure du sacrifice du soir, nous nous présentons devant toi, Seigneur, comme des serviteurs quelconques. Mais recueille sur nos lèvres l'action de grâce pour tous les biens reçus de toi, par Jésus, ton Fils, notre Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bénissons le Seigneur. Amen.